Nyengir tapi mikir. Kalu kita buka di dalam kitab Qurrata A'yun, megang tangan laki, megang tangan bini, penuh keikhlasan karena Allah, Allah gugurkan satu dosa bagi dirina, Allah naikkan satu derajat kebaikan untuk dirina. Itu pai megang, melok, 20. 20. Mencium suami, mencium istri, penuh keikhlasan, sama pahalanya dengan mencium Hajar Aswad di Mekah sana. Apalagi melaki tubuh hitam, nah aswad-aswad lah nian di sini. Mun nyengir tapi mikir arti nak ibadah. Nak ibadah. Pernah dulu ada yang nanya dengan aku, ku sampaikan, "Ustaz, kabar nak tak ada nian. Berhubungan suami istri itu sama bie pahalana dengan munuh 1000 Yahudi." Ai, tak tahu juga, aku belum nemu dalil tuan itu. Jadi ada ibu-ibu milu pengajian, ada ustaz ngomong cak itu. Jadi kapan belek ke rumah, nawai laki, kakak je laki, dia bini lah. Kabar nak berhubungan suami istri itu sama bie mak munuh 1000 Yahudi. Baik dek, je laki ala kebenya nah. Uji bini nah, apa nak munuh? Nah, sudah Isya itu laju uleh ngerasa pahala terbunuhlah 1000 Yahudi. Uleh ngerasa pahala tadi jam 9, 2000 Yahudi terbunuh. Nah, dari 2000 nak ke 3000 kan ni lah uji laki nah, dek. Kalu cak kami bukan Yahudi bie terbunuh. Serta aku milu terbunuh. Artinya ibadah. Kalu kita pacak memanfaatkan itu, akan menjadi ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala.